Croeso i chi yma. Mae'n dda iawn cael eich cwmni chi ar ddechrau wythnos newydd. Diwedd yr wythnos diwethaf oedd helynt y pandemig wedi wthio o'r neilltu yn y newyddion. Yr etholiadau gwahanol yng Nghymru, Lloegr a'r Alban oedd yn llenwi'r sgrin deledu ar papurau newyddion. O'n i ddim os cawswch chi'ch plesio yn y canlyniadau eu peidio. Efallai nad oedd na ddim byd syfrdanol iawn am yr hyn ddigwyddodd yng Nghymru. Roedd na gnoc i ambell un oedd, ac eraill yn clochtar yn uchel wedi iddyn nhw lwyddo. Rhaid i mi gyfaddau nad oeddwn i'n flin o weld y rhai oedd am ddileu'r Senedd yng Nghymru yn methu yn llwyr. Ond nid lle myfyrdod fel hwn ydy mynegu cefnogaeth na gwrthwynebiad unrhyw blaid wleidyddol. Yr hyn sy'n denu sylw'r cyfryngau newyddion erbyn hyn ydy be mae arweinydd y blaid lafur am i'w wneud. Mae pawb yn deud i'r blaid honno wneud llanast o bethau yn Lloegr. Am hynny, mae llygad y sylwybyddion a'r gwleidyddion a'r Keir Starmer i weld be fydd o yn ei wneud, ac erbyn hyn daeth yn amlwg i fod o am adrefnu dipyn ar ei gabinet. Eisoes clywed ei fod wedi diswyddo rhai, gyda chadeirydd y blaid, Angela Rayner, oedd yn cydlynu'r ymgyrch etholiadol y cyntaf i gael ei symud i swydd llai pwysig. Mae yna ymateb gwahanol, ymateb amrywiol ymhlith y blaid ei hunan i'r newidiadau. Rhai yn deud i fod o wedi gorfod gwneud penderfyniadau anodd. Eraill yn mynnu mai osgoi i wynebu dwyn y cyfrifoldeb ei hunan y mae o. Mae'n gwneud rhywun arall neu rhyw rai eraill yn rhyw fwch dihangol am y methiant. Rwan, fel dwi wedi deud, tydw i ddim yma i fynegu barn wleidyddol, ac yn sicr fyddwn i ddim yn hoffi'r cyfrifoldeb o geisio arwain plaid na llywodraeth. Ond dyna di'r byd gwleidyddol yn te. Pan mae llwyddiant, mae'r tîm yn fwy diogel. Pan mae problem, yna mae'r arweinydd yn gorfod meddwl beth i'w wneud, ac yn aml mae'n mynegu i awdurdod trwy newid ei dîm. Cabinet reshuffle. Ac wrth gwrs nid y blaid lafur yn unig sy'n gweithredu fel hyn. By'r wasg yn ddigon parod i sôn am aildrefnu swyddi fel noson y cyllyll hirion. Noson erchyll oedd honno'n wreiddiol yn hanes yr Almaen a Hitler, ond hefyd pan nath Harold Macmillan ddiswyddo trydydd ran o'i gabinet fe soniwyd am noson y cyllyll hirion. I fyny ac i lawr yw hi yn hanes gwleidyddion, gyda'r rhai sy'n cael eu canmol heddiw yn diflannu o'r golwg y fori. A mae'n digwydd mewn meysydd eraill wrth gwrs, sawl reolwr pêl-droed sydd wedi cael gyrfa fer iawn gyda rhai o'r prif glybiau. Efallai mae felly mae'n gorfod bod weithiau mwyn cael llwyddiant. Ond nid felly mae hi pan drown ni at yn harweinydd ni, yr arglwydd Iesu. Pe bai hwnnw ond yn cadw'r rhai sy'n llwyddo, yna prin iawn fydde i weithwyr. Un o'r enghreifftiau mwyaf amlwg o sut mae'r gwaredwr yn delio efo'i ddilynwyr ydy hanes y disgyblion yn noson honno cafodd o'i fradychu. Wel, dyna chi fethiant. Iddyn nhw gyd fyny y gallaf o'i trystio nhw i sefyll gydag o beth bynnag oedd yn dod, pan ddoth y milwyr i arges Siamanau gyda Judas i'w ddal, ffoen eithon nhw i gyd. A Phedr, y mwyaf parod i sefyll a lleisio barn, yn gwadu i arglwydd dair gwaith. Ac wneud perthynas gwas a meistr oedd eu perthynas nhw nac i. Mi oedd Pedr a'r disgyblion yn ffrindiau i'r arglwydd Iesu, dyma fo'n ei galw nhw'n gyfeillion, oedden nhw wedi rhannu profiadau mawr gyda'i gilydd. Ond methu oedd ei hanes nhw i gyd. Wrth fôr Galilea ychydig wedyn, doedd Pedr ddim yn gwybod be fyddai ddyfodol. Oedd o'n sylweddoli i wendid. Oedd wedi siomi gymaint yn ddyfo'i hunan ac wedi sylweddoli mor wag oedd i ymffrost yn yr oruwch ystafell gwpl o snosau nghynt. A daw Iesu ato, nid i'w gondemnio, ac i ddeud wrtho na fedre ymddiried yn ddod mwy. Wedyn yn cael brecwast gyfynodd Iesu i Seimon Pedr, Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i yn fwy na rhain. Atebodd ef, ydw ef arglwydd, fe wyddos ti fy mod yn dy garu. Medda Iesu wrtho,
Porsaf y wyn. Gofynnodd o'r ail waith, Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Ydw ef arglwydd, meddai Pedr wrtho. Fe wyddos ti fy mod yn dy gared i. Meddai Iesu wrtho, bugeilia fy nefaid. Gofynnodd o'r drydedd waith, Seimon fab Ioan, a wyt ti'n fy ngharu i? Aeth Pedr yn drist am ei fod wedi gofyn iddo'r drydedd waith. A wyt ti'n fy ngharu i? Ac meddai wrtho arglwydd. Fe wyddos ti bob peth, oedda ti'n gwybod o'r blaen y byddwn i'n y dywadu di. A ti'n gwybod rwan y mod i yn dy gared i. Dywedodd Iesu wrtho, portha fy nefaid. Fel y cafodd 3 cyfle i arddeil y gyfaill a mesu y tu allan i lys yr archoffeiriad, dyma 3 cyfle i fynegu i gariad. A'r gwaredwr yn rhoi ymddiriadaeth a chyfrifoldeb iddo fo o'r newydd. Tybed faint ohono ni sy'n ymdeimlo a'n methiant bore yma. A bore llun yn aml yn amser anodd i bregethwyr. Wrth i ni edrych yn ôl ar y diwrnod cynt, da ni'n gwybod y dylen ni fod wedi gwneud yn well wrth gymeradwyo ein gwaredwr a'n harglwydd ger bron yn pobl. Mor aml, da ni fel ei ddilynwyr yn teimlo ni fethu yn y dystiolaeth. Ac mae, wel, pe rwan ydy'n ymdrechion ni i'w ddilyn. Ond yn wahanol i arweinwyr gwleidyddol, daw Iesu ato ni a dweud, digon i ti fy ngras i, canis fy nerth i a berffeithir mewn gwendid. Sdim angen reshuffle, sdim angen adrefnu. Mae yn gwybod pwy mae o wedi ei ddewis, a mae o wedi tywallt i waed trosto ni. Caiff neb yn dwyn ni allan o'i ddwylo. Yn wir mae o am weithio ynom ni, i wneud pethau fydd yn dangos mor fawr, mor rhyfeddol yw ei gariad a'i ras o. Gadwch i ni weddio. Oll fel yr wyf, heb ddadliw dwyn, ond i ti farw fy mwyn. Ath fod yn galw arnau'n fwyn, rwy'n dyfod, addfwyn oen. Dyna di'n hanes ni o Dduw yn Tad, ddydd ar ôl dydd. Ond da ni'n diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn maddau, a sydd yn wneud mwy na maddau, o ti yn rhoi nerth i dy blant, i fod yn dystiolaeth i dy drigaredd di. Y drigaredd barodd i'r arglwydd Iesu, dywallt i waed, mwyn i ni fod yn eiddo i ti. Bydd efo ni heddiw, ar wsnos hon, mwyn i ni nefedru, dwy'n gogoniant, a dweud wrtha ti, a dweud wrth y byd, yn bod ni yn dy garu. Amen. Wel, ewch dan fendith. Ac wrth yn